hakkame tänase üritusega pihta. Minu nimi on Kristin Parts ja tulen sellisest ettevõttest nagu Speaksmart ja minu ülesanne on tänast õhtut modereerida. See tähendab seda, et katsun jälgida, et kõik saaksid sõna siis, kui nad peaksid sõna saama ning inimesed saaksid oma küsimusi ja mõtteid õigetel hetkedel jagada. Täna siis oleme siia kogunenud Pelguranna trammi projekteerimistingimuste ja eskiisprojekti avalikuks tutvustuseks ja aruteluks ning selle tarbeks, et mõlemast ülevaadet anda, on meil täna 5 esinejat ja seejärel siis pikem aeg selle jaoks, et inimesed saaksid küsimusi küsida. Täna siis loen korra ette ka, kes esinemas on, et teate, keda oodata ja usun, et päris mitmetele küsimustele juba ettekanded ka oma vastuseid annavad. Kui mina oma avasõnad olen lõpetanud, on teie ees abilinnapea Kristjan Järvan, seejärel KEKO ametijuhataja Elari Udam, siis projekteerija Priit Annusveer, kes tutvustab eskiisprojekti, mürauuringutest räägib Ingrid Leemet Akukonist ning viimaseks Aavo Marmor siis Tallinna linnatranspordist räägib trammi eksperdina. Tänast üritust salvestatakse ja pildistatakse, aga ei ole otseülekannet. Küll aga hiljem on siis võimalik seda üritust ka järele vaadata. Täna on üritus selline, et küsimuste küsimise võimalus avaneb siis õhtu teises pooles, aga selle jaoks oleme jätnud ikkagi tänase ürituse kõige pikem aja. Nii et iga ettekanne kestab umbes 10 minutit ja seejärel siis, kui kõik ettekandjad on lõpetanud, siis on võimalik inimestel oma küsimused erinevatele inimestele esitada. Neid on siin meil terve hulgim ja neid tutvustan teile pärast uuesti. Selle jaoks, et me jõuaksime selle küsimuse osani õige varsti, siis hakkamegi kohe tempokalt pihta. Esimesena annan sõna abilinnapea Kristjan Järvenile. Tere ka minu poolt. Rõõm on teid näha. Ma alustan küsimusega, mida mulle on päris palju esitatud, et kas nendel kaasamisüritustel mingi päris mõju ka on või lihtsalt kuulatakse inimesed ära, noogutakse ja siis minnakse tehakse, mis tahetakse. Ma arvan, et on oluline vahe eelmise aastaga, et te näete, et see trass on muutunud ja miks see muutus? Eeskätt teie tagasiside. Et need häiringud olid suured, aga mitte ainult. Mureks oli ka see, et nüüd uus trammitrass tegelikult Tallinna Transpordiameti analüüs näitas juba aasta tagasi, et kasutajaid on uuel trassil rohkem. See aasta mina vastutan ehituse eest ja minule läheb väga hinge ehitushind. Me hoiame uue trassiga kokku 7 miljonit eurot. Meil on ka välisrahastuse tingimused, me kasutame euroraha selle trammitrassi ehitamiseks, peab olema valmis 29. aasta lõpuks. Tundub kaugel, paraku nii suure mahuka protsessi raames, see on väga kitsas ajaraam, et me jõuaksime õigeks ajaks selle objektiga valmis. Ja nüüd oligi see, et kui läheks mööda Puhangu tänavat, kus on väga palju elanikke, siis seal all on ka palju tehnotrasse. Me oleme ehituste käigus iga kord avastanud seda, et üks asi, mis on joonisel ja teine asi, mis on Tallinnata tänavatal päriselt. Ehk oleks tulnud palju üllatusi. See oleks jällegi asja viinud kallimaks, oleks tulnud venitused sisse. Ja loomulikult siis rannapark jääb puutumata uue trassiga. Ja ma arvan, et kõige olulisem ikkagi lõppkokkuvõttes on see, et uus trass on haridusasutustele lähemal. Ja see on ka üks oluline põhjus, miks analüütika näitab, mille pealt me oleme teinud siis ühistranspordireforme, liinireforme, mille tulemused on see, et meil on ühistranspordis rohkem kasutajaid. Ehk asi ei ole ainult selles, et kes lähedal elab. Asi on ka selles, kas ühistransport viib sinna, kuhu meil päriselt on vaja sõita. Ehk me teeme kokkuvõttes trassi, mis häirib elanikke vähem, on odavam ja on rohkem siis sõiteid. Ja ma usun, et sellest muudatusest võidavad kõik.
paar olulist küsimust veel, mis on tulnud, et aga mis sellest Putukaväilast saab? Putukaväil on projekteeritud algusest saati niimoodi, et see trammitrass tuleb. Tõsi, pärast Puhangu tänavat siis sellega sellises mahus ei ole arvestatud. Mida me oleme siis koos ekspertidega teinud, on see, et see võimalikult väiksel määral siis mõjutaks seda tänast Putukaväila infrastruktuuri. Ja tegelikult need sekkumised, mida kindlasti siin projekteerijad pärast tutvustavad, mõistate ka teie, et tegelikult on need minimaalsed. Mänguväljakud tõstetakse eest ära ja teine pool on siis see, et küsimus on alati olnud nendes häiringutes. Kui varem oli vist kõige lähem maja 7 meetri kaugusel, siis seekord on kordades maja kaugem, kõige lähem maja tuleb vahele siis haljastust, kõrghaljastust ja loomulikult teeme täiendavad investeeringud selleks, et see trassi müra ja mõju oleks siis võimalikult pehmendatud. Ja teie küsimus on ka selles, et kas ma ise üldse tean, mida trammi müra tähendab. Pean tunnistama, et ma elan trammidepoo kõrval, inspekteerin pidevalt, mida meie linna ühistranspordis toimub ja siiamaani elus. Aga loomulikult kõik siis mõtted, mis teil tänaga on, et kuigi meil on ajagraafik kiire, siis maksimaalses ulatuses on eesmärk neid ikkagi arvesse võtta. Ja pärast neid ettekandeid hea meelega vastan teie küsimustele. Aitäh! Aitäh! Me jätkame projekteerimistingimuste menetluse ülevaatest ja selleks kutsun siia Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalameti juhataja Elari Udami. Nii, tere õhtupoolikut. Mina siis, nagu öeldud, Elari Udam, juhatan Keskkonna- ja Kommunaalametit ja teen hästi põgus ülevaate sellest protsessist, mis me tänaseks oleme ära teinud ja mis siis võib-olla ka üleskutse siis ka teile, et andke siis ka tagasisidet järgmistesse etappidesse. Aga siis protsessi loogikas on niimoodi, et ennem kui tehakse projekt, tuleb esitada nõuded, mille peale projekt teha, ehk et on projekteerimistingimused. Ja ka projekteerimistingimustes on linn võtnud seisukoha, et tuleb küsida inimeste arvamust. Ja me oleme neid arvamusi ka küsinud. Ja kui projekteerimistingimused on väljastatud, siis selle alusel tehakse siis eskiisid, võetakse arvesse ka aruteludelt tulnud küsimused, püütakse neile siis lahendused leida, vastused leida ja seda me siis oleme ka teinud. Ja kui ma nüüd räägin ka siis sellest asendiskeemist, siis siin on joonise peal ka nagu näha, et mille peale siis see trass tuleb, et siin on näha ka seinte peal need võib-olla detailsemad joonised. Aga siis see, millele projekteerimistingimused taotlema läheme, siis nagu juba mainitud, muudab siis seda trassi lõpuosa valikut, et ta ei lähe siis sinna Stroomi randa, vaid tuleb siis Kolde puiesteeni välja. Ja kui me räägime siis, mida siis kavandatakse, et üks on siis, et lisaks sellele trammiteele, et ei jääks kõlama, et ainult trammiteed tehakse, vaid tegelikult ehitatakse ka üks viadukt, mis on olnud aastaid kasutuseta, kunagine raudtee viadukt. Ja tulevad ka jalgteed ja sademevee kanalisatsioon. Nii et muudatusi tuleb lisaks trammiteele teisigi, mis linnaruumi parendavad. Ja miks tramm on vajalik, et neid kokkuvõttavaid küsimusi on olemas ka meil korduma kippuvate küsimuste all, saab ka veebilehel vaadata ja ka üle küsida, kui jällegi vaja on. Aga põhimõttelisemad on siis olemas seda, et millest ka juba oli juttu, et teenindab rohkem inimesi, asub soodsamal kohal ka ehituslikus mõttes ja häiringud on vähem. Ja tramm ise on vajalik igal juhul. Lihtsalt tulevikku vaadates ei ole võimalik lahendada ära seda kasvavat liikluskoormust, et tänavaid laiemaks, suuremaks ehitada lõputult ei jõua ja trammidel on üks tugev eelis, et nad on ühekordsete inimeste arvu mõttes, veab rohkem inimesi, 3 kuni 4 bussitäit
ja teine on see, et tal on alati eelistatud koridorid ehk et see kiirus lõpuks on alati suurem kui tänasega võrreldes võib-olla isegi bussiga. Nii et eeliseid on päris palju. Ja nii nagu projekteerimistingimuste menetlemisel oli see avalikul menetlusel, me saime 137 erinevat arvamust, seisukohta, ettepanekut. Need on kõik läbi vaadatud, kõikidele päringu esitajatele on vastatud ja sealt joonistus välja siis sellist 4 peamist teemat. Et üks on siis müra ja vibratsioon ja sellest siis, et kuidas selle siis projekteerimise käigus plaanitakse lahendada, räägivad siis edasi eksperdid, spetsialistid, mida sellega tehakse. Teine on siis see, et mõju rajatud putukaväljale, sellest juba korra oli juttu, tõesti vähesel määral see ümbertegemine on, aga arvestades mahtu ja mastaapi ja arvestatavat kasu, siis on see väga väike. Ohutuse tagamine, et ka see on siis teema, mis projekteerimiskäigus tuleb lahendada, et kui seal lapsed mängivad ja kõrval trammiteed, kuidas see siis on ohutuse mõttes, aga nagu öeldud, ka juba algselt oli putukaväil arvestatud koos trammiteega. Nii et see on siis sarnaselt tuleb lahendada ära siis ka nüüd see ülejäänud osa. Ja trassivaliku põhjendatusest, et sellest oli ka juba põgusalt juttu, et need olid kõik märksõnad, mis projekteerimistingimuste menetlemisel tulid. Ja nagu öeldud, siis selle arvestusega on tegelikult ilmselt ka mingis osas eskiisis juba arvestatud ja ilmselt saate ka täna võib-olla veel täiendavaid küsimusi ja neid hirme maha, et need mured, mis päriselt on olemas, et kuidas neid tegelikult leevendatud saavad. Ja mis saab edasi, et ka need arvamusavaldused, mis ja seisukohad, mis on olnud, et need ei ole mingi salajane informatsioon, see on avalik, see lisatakse lõpuks ka projekteerimistingimuste väljastamise dokumentide juurde, et see on kõigile samamoodi nähtav ja samamoodi siis ka need seisukohad, et millega siis täpselt on arvestatud ja mida on tehakse. Ja kõiki arvamusandjaid on ka teavitatud ja ka teavitatakse edaspidi, kui projekteerimistingimused on välja antud, nii et keegi ei jää infost ilma. Ja nagu öeldud, eskiisprojektis juba arvestatakse ja projekteerimiskäigus ilmselt arvestatakse veel, sest ka täna toimub ju eskiisi tutvustus, et ka tegelikult see ongi siis ettepanek, et palun olge tähelepanelikud, küsige, esitage oma arvamusi ja seda saab siis teha kuni 6. maini, saab koha peal esitada arvamusi, saab ka hiljem veebis või kirjalikult esitada arvamusi, nii et 6. maini on aega siis oma märkusi ja ettepanekuid nagu esitada. Ja meil on selleks olemas ka lisainfo saamiseks on siis ka veebileht, et mis konkreetselt sellest projektist räägib, sealt saate alati lisainformatsiooni, mis asi on kavandatud, mis seisus midagi on ja kui on korduma kippuvaid küsimusi, siis neid alati saab ka sealt jälle juurde vastata. Ja siin on võimalik teil ka juba otse minna sellele samale veebilehele, et selle sama QR koodi pealt, kui te selle alla laadite, saate siis tegelikult kohe sellele õigele lehele. Nii et ma arvan, et kui see ka salvestatakse see ja järelvaadatav, siis on võimalik ka siit järgi saada, et need jäljed ei kao ära, et kust infot juurde saab. Ja võib-olla siis ongi projekteerimistingimuste tagasiside kohta esialgu kõik. Küsimused siis hiljem. Aitäh. Ja me liigume kohe edasi. Eskiis projekti tuleb tutvustama projekteerija Priit Annusver. Tere! Trammitee hakkab pihta Kopli tänavalt. Aga ennem seda isegi algab linna poolt kõnni- ja jalgrattatee, mis ühendatakse krullipeatusega ära, et oleks kokku viidud. Trammitee on lahendatud siis alguses niimoodi, et ühendada saaks või tramm saaks sõita nii Kopli poole edasi-tagasi kui ka linna poole. Üle Ristiku tänava projekteeritakse uus viadukt, kus peal on siis tramm mõlemas suunas, lisaks veel kõnnitee mõlemas suunas, mõlemal pool trammiteed ja jalgrattatee. Jalgrattatee ühendatakse ka alla Heina tänava poole ja kõnnitee. Pärast viadukti standardimaja juurde on ette nähtud esimene peatus ja sealt edasi siis liigub mööda vanat raudtee mulletramm Sõle tänava poole. Seal mulde lõpu juures kaevame sisse
et tramm oleks normaalse kaldega ja saaks ilusti sõita ning järgmine peatus on juba ette nähtud ennem Sõle tänavat, kus siis on ka kavandatud uus pood, et oleks kodanikel hea ja mugav seda kasutada. Pärast Sõle tänava ületust läheb tramm rattatee ja garaažide vahelt. See trammitee oli sinna ette nähtud tegelikult juba ka Putukaväila eskiisiga, et kogu aeg on arvestatud, et tramm seal on. Ja liigub seal siis Kolde tänava poole ja järgmine peatus on juba Puhangu tänava juures, et seal siis oleks ühendatud kohalikud elanikud, koolid, mänguväljakud, kui soovitakse kasutada lasteaiad. Pärast seda, kui garaažid lõpevad, on trammi tagasipöördering ümber olemasoleva parkla ja Kolde tänava ääres on ka lõpppeatus, kus on ka paralleelne trammitee ette nähtud, et trammid saaksid seal aega parajaks teha, vajadusel oodata ja siis tagasi sõita. Trammitee laius alguses, kui on kontaktvõrk ühel pool, on see trammitrassi laius kuskil 6,5 meetrit. Hiljem juba pärast esimest peatust läheb kontaktvõrk keskele, mis on tehniliselt parem lahendus ja siis on trassi laius ligikaudu 7,1 meetrit. Ja niimoodi on plaanis minna kuni tagasipöörderingini, et ta oleks siis keskel. Parkla juures oleme siis võimalikult tagasipöörderingil, võimalikult parkla servas, et oleks hoonetest võimalikult kaugel, et häirida kodanikke vähem. Lisaks on plaanis kasutada lahendusi, mida hetkel ei ole veel trammiteedel kasutatud, aga nüüd siis pannakse betoonaluse alla, mis on sinisega välja toodud vibratsiooni ja müra vähendamiseks matt. Lisaks ka tuleb see rööbaste alla ja rööbaste ümber tuleb veel lisamaterjal, mis vähendab müra ja vibratsiooni, mis on ette nähtud. Ja tooks veel välja selle, et kui on Sõle tänava ületus, siis seal plaanime kasutada sellist tehnoloogiat, muidugi see sõltub ka ehitushankest, aga lootus on, et saab seal kasutada niimoodi, et Sõle tänava ületus toimuks võimalikult kiiresti, et ei oleks kuude kaupa kinni. Ja ma usungi, et eskiisi poolt praegu on vast kõik, et igasugu lahendusi me täpsustame veel järgmises staadiumis eelprojektis. Eelprojektil on ka tutvustus ja arvestame võimalusel tekkinud küsimustega, muredega, et töötada välja parim lahendus koostöös linnaga, maastikuarhitektidega ja kõikide teiste osapooltega. Aitäh! Aitäh! Ütlen vahepeal nii palju, et inimesed, kes on vahepeal jõudnud, et siin ees on omajagu vabu kohti, et ei pea taga ääres seisma. Muidugi võite, aga kes soovib, siis saab siia ette ka tulla istuma. Me läheme edasi ja järgmiseks müra uuringutest räägib meile Ingrid Leemet. Tere, mina olen Ingrid, tulen ettevõttest Akukon. Akukon tegutseb Eestis juba üle 20 aasta. Oleme Soome ettevõtte, tütarettevõtte ja teeme oma Soome kolleegidega tihedat koostööd. Tegeleme mõõtmiste, uuringute, projekteerimise arvutustega. Et meie selle töö ülesanne oli Välgurana trammitee selle kavandatava olukorra müra uuringu tegemine ja vibratsiooni uuringu tegemine. Kõigepealt mürast. Et alati meil on olemas normid, millest me lähtume, et vaatame, kas need tasemed, mida me arvutame või mõõdame, vastavad normidele või ei vasta. Keskkonnamüra meil reguleerib keskkonnaministri määrus number 71, kus lisas 1 on toodud meil normid.
ja neid norme me siis võrdleme müra hinnatud tasemega. Müra hinnatud tase tähendab seda, et meil on 2 olukorda, meil on päevane ajavahemik ja öine ajavahemik. Päevane ajavahemik on meil hommikul 7-st õhtul 23-ni ja seal on õhtune aeg kella 7-st 11-ni ja sellele õhtusele ajale me lisame paranduse +5 detsibelli. Ja siis meil on öine aeg, mis hakkab siis õhtul kell 11 ja lõpeb hommikul kell 7 ehk siis 8 tundi. Need on need kaks perioodi, millest me räägime. Lisaks on meil olemas müra kategooriad, et erinevatel kategooriatel on erinevad normid. Hetkel me räägime teises kategoorias, kuna meil on tegemist seal korterelamute maaga ja see on elamu maa-ala. Ehk siis on meil kas sihtväärtus, mis on siis rangeim normtase ja müra piirväärtus, mis on siis suurim lubatud normtase. Piirväärtusel on veel erand, et seal on see müratundlik hoone teepoolsel küljel, siis ka on siis, kas on siis raudtee või trammitee või autotee, on lubatud 5 detsibelli kõrgemad tasemed. Siin on tulemused, ehk siis päevane ajavahemik. Kaart aitab lugeda siin kõrval see legend, kus on siis erinevate värvidega ära toodud need müratasemed. Algavad siis, mida rohelisem, seda madala müratase ja mida lillakam, seda kõrge müratase. Kaardistatud on auto- ja trammiliiklus, et näitab siis, kuna meil need normid arvestavad kõike neid või kõiki liiklus, mis meil on nii autot kui ka trammi. Mudeli lähteandmeteks või selleks, et me seda kaarti saaksime, me koostame mudeli, arvestame hooneid, teid, planeeritavat trammitee olukorda ja liiklussagedusi. Trammitee meil hakkab siis, või trammid hakkavad meil sõitma hommikul kella 5-st öösel 12-ni ja hetkel oleme arvestanud, et 8 trammi tunnis sõidab ühes suunas. Kiirusega sirgel lõigul 50 km tunnis ja kui on see tagasipöörde koht, siis seal on 15 km tunnis. Kuna meil tegemist on tagasipöördega ja seal on selline kurv, siis seal arvestatakse parandusteguriga, mis arvestab seda, et kurvis tramm teeb sellist iseäralikku müra ja sellele lisatakse juurde parandustegur +5 detsibelli, mis tõttu siis seal on arvestab, et on need normtasemed või need arvutatud tasemed suuremad. See kaart näitab tasemeid, mis me arvutame 2 meetri kõrgusel maapinnal, need värvilised kaardid. Ja hetkel me näeme, et siin siis trammitee on siis seal all, eks ju, et hooneteni siis ulatub 55 detsibelli nendele lähimatele hoonetele päevasel ajavahemikul. See on öine mürakaart. Öisel ajal on tramme vähem ja olukord on, seal oli vist 45 detsibelli lähimatele hoonetele. Lisaks on siis, toin välja ka veel siis olukorra, kus on siis näidatud need kõik 3 hoonet, mis on kõige lähemal planeeritavale trammiteele ja need jäävad siis selle tagasipöörde kohale. Siin on siis näha müratasemed maapinnal ja ka hoonel 2 meetri kõrgusel. Ja siin on meil öine olukord, ehk siis 48 isegi oli, vabandust, olid suuremad tasemed. Muidugi tramm, kui sõidab, siis hetkeline tasemed on suuremad, see näitab meil päevast olukorda, ehk ta siis hajutab selle päevasele olukorda, kui tramm möödub, on kindlasti need tasemed suuremad, kui suur oleneb väga palju trammi tehnilistest andmetest, spetsifikatsioonidest. Tallinnas me oleme mõõtnud siin hetkelist maksimaalset mürataset 84 detsibelli, isegi rohkem, aga see oleneb väga palju, mis tramm on ja mismoodi ta siis käitub. Teine teema, millest me käsitlesime, oli vibratsioon. Vibratsiooni käsitleb meil sotsiaalministri määrus number 54, kus on siis toodud vibrokiirenduse piirväärtused. See vibrokiirenduse piirväärtus näitab seda siis, kui palju muutub, kui kiiresti kiirus muutub ajas.
ja vastavalt sellele siis hinnatakse inimese häiringut hoonetes. Need normid, mis siin on toodud, kehtivad hoones sees, ehk siis vastavalt nendele tüüpidele, mis on välja toodud. Normid on meil siis elamutele päeval, öisel ajal, õppeasutustele ja büroodele. Ja need ajavahemikud päev ja öö on täpselt sama, nagu me räägime mürast. Lisaks sellele me oleme käsitlenud ka teisi õigusakte, mis määratlevad meil teised väärtused. Selleks, et hinnata, kas vibratsioon põhjustab häiringuid hoone konstruktsioonidele, siis kasutatakse vibratsiooni kiirust. Ja selle kohta on meil Saksamaa standard, mis seda siis täpsemalt käsitleb ja annab need suunised. Ja me oleme siis arvestanud, et see maksimaalne või see piiktase või see kõrgem tase on siis 3 mm sekundis. Kui see on, siis võib tekkida oht hoonele. Ja see väärtus on palju kõrgem kui see, mis me räägime häiringust. Siis kolmas väärtus on struktuurimüra. Seda pole ka Eestis meil otseselt, meil selliseid norme ei ole. Struktuurimüra tekib siis, kui tramm sõidab, tekivad need lained maapinnas ja need lained jõuavad lõpuks hooneni ja levivad mööda konstruktsiooni tubadesse või hoonetesse ja seal tekib selline iseäralik müra, mida me kutsume struktuurimüraks. Sellele me oleme siis siiamaani käsitleme, et me võtame määruses number 61, mis meil annab normid hoonetes, et vaatame seda maksimaalset helirõhu taset, LAF max, mis on 45 detsibelli, et kas see on täidetud või ei ole. Siin on siis tulemused vastavalt, kui kaugele siis need normid on tagatud, need on ära toodud siin. Et meil on siis normid, siis 76 on siis eluhoonele öisel ajal, siis on eluhoonele päevasel ajal, õppeasutused ja bürood. Ja siin on ka arvestatud, et pöörangutel on varandustegru pluss 5 detsibelli. On arvestatud sellega, et meil tegemist on liivase pinnasega. Need arvutused on saadud, on olemas Soomes üks juhendmaterjal, mille järgi Soome kolleegid seda arvutasid. Me oleme arvestanud samamoodi samad kiirust ja samad liiklussagedust nagu müra puhul. Ja et need hooned, mis seal on siis ERHi andmetel on madal vundament, ehk siis, et nad on maapinnale on ehitatud need hooned. Ja neid kõiki tegurid arvesse võttes on saadud sellised tulemused. Lisaks siis on ka ära toodud, kus maal need normid või väärtused on siis tagatud. Ehk siis, kui jäävad selle välja toodud selle väärtuse sisse, siis on need normid seal üle ja kui me lähme kaugemale, siis meil on tagatud. Nii, minu poolt kõik. Aitäh! Ja me olemegi kiirelt jõudnud viimase ettekandeni ning vabandust, käed said otsa. Viimaseks siis müra ja vibratsiooni leevendusmeetmetest tuleb kõnelema trammi ekspert Aavo Marmor. Tere päevast kõigile. Ma proovin selle slaidi eest ära saada. Kiirega pihta saan. Kuulates neid argumente, kuulates neid mõõtmistulemusi, on Tallinna linnatranspordi taristu osakond pandud päris raskesse olukorda. Ja ei saa väita, et need oleksid valed. Ja kui me nüüd Tallinna linnas liigume ringi, siis tegelikult me kogu aeg märkame trammi. Ja kui ta sõidab meil majast mööda, siis tekivad paratamatult praegu ebameeldivad tunded. Nad häirivad. Nad kiuksuvad, nad mürisevad,
nad põrisevad, inisevad ja kõike veel vahepeal lasevad kella ka. Seda lastakse ohuolukorras. Ja selle kõige juures nagu ei tahaks ära unustada seda, miks tramm tegelikult ikkagi hea on. Ja selle halva juures panin ma kirja, mis on trammi heaolu selleks, et teda võiks austada. Enamus trammiteid on meil omaette koridoriga ja milles see siis on hea pool, et ei sõltu liiklusummikust. Jaa. Ei või. Küsimused lõpus, ja. Ei sõltu liiklusummikutest ja kiirem ühistransport tänu sellele. Tramm on suur, mahutab kõige rohkem reisijaid, ta on mugav keskkond ja ega tema ei raputa nii palju kui bussiga sõites. Seal on alati rohkem õhku ja see on mugavam. Trammi liikumisgraafik on täpne ja selle täpsus saab planeerida just ajakulu kohale jõudmiseks. Kui on vaja jõuda lennuki peale, siis oskab ikkagi inimene planeerida seda. Trammi liikumine on sujuv, stardib mugavalt, peatub mugavalt ja on üldiselt hästi mugav. Tramm on heitmevaba, mis on meil üks kindel soov saada Tallinna linnas. Ja tramm on emotsionaalne. Ta pakub sõidurõõmu ning on tegelikult ühe suure linna tunnus. Ükskõik, kui linnas ei ole trammi, siis mõtled, kas see on ikkagi suur linn. Selle kõige heaolu rikub ainult halvad momendid tänapäeval. Tramm kiuksub. Ja kiuksumise vastu on tegelikult tänapäeval palju uusi lahendusi. Kõigepealt, millest tramm kiuksub? Tramm sõidab metallratastel. Trammi metallratastel on reservad, mis toetuvad vastu trammi rööpa servi. See hoiab trammi rööbaste peal. Kui nüüd trammi ratta ja trammi rööpa vahele on kuiv pind ja kurvis läbimisel, seal tekib nihkumine ehk metalli pinna vastu, sellest tulebki tegelikult see kiuks. Ja seda on paljudes Tallinna linna kurvides veel kuulda. Aga meil on tegelikult see, et trammi neid kurve saab määrida ja määritakse automaatjaamadega. Määritakse seda enne kurvi, tramm haarab oma rattaga kaasa määrde ja see määre läheb mööda kurvi laiali ja ei tekigi kiuksu. Praegusel hetkel on Pelguranna trammile projekteeritud määrdejaamad sisse ja need määrdejaamad saavad impulsi iga kord, kui tramm tuleb, määr lükkab reelsi sees olevatest aukudest määret välja ja veab sellega mööda kurvi laiali. Ja tegelikult saame sellest kiuksumisest lahti. Praegusel hetkel on Tallinna linna transpordil hange panna ka Tallinna linna teistesse punktidesse üle 20 määrdejaama. Ehitatakse kurvikaldega ehk tramm ei kaldu kurvis vastu rööparenni äärt. Hoiab ennast tasakaalus ja sellega saab vähendada. Siis on mustus, mis on trammide rööbaste peal. See puhastatakse mustusabrasiivist. Mustus ehk liiv, mis tekib tegelikult trammi peatamisel või pidurdamisel või siis startimisel, kui trammijuht vajutab liiva nuppu, siis see tuleb ära koristada, sest see on tegelikult üks moment, mis võib tekitada kiuksu. Trammidee rööpaid pestakse ja toimub veel raskemates kohtades täiendav määrimine. Need on abivahendid, millega tegelikult on võimalik trammi kiuksumine trammiteel kaotada Tallinna linnas. Selles suunas me liigume. Tramm müriseb. Millest tekib trammi mürin? Kui te kuulete, et tramm tuleb kaugelt, te kindlasti juba tunnetate, et ta tuleb.
ma võin öelda sedapidi, et pärast näitan paari slaidi, kus kohal tegelikkuses tramm tuli ja ei mürisenud ja oleks peaaegu alla jäänud. Trammi teel on umbes samamoodi läheb lainesse nagu üks kruusatee. Kui kruusatee greider lükkab selle algul siledaks, siis mõne aja pärast autoga sõites hoomate, et tee on läinud treppi. Tegelikult trammitee rööbas läheb samamoodi treppi. Tekivad mikrolainetused. Ja kui nüüd metallratas, mida me ka treime ja on ümmargune, kui see metallratas sõidab mööda ebatasast pinda, siis tekibki trammimüra. Selle jaoks on olemas vahendid. Esiteks on see, keevituskohad lihvitakse üle spetsiaalse masinaga ja pantakse trammi rööpale profiil, millega siis tegelikult trammiratas on ainult punktiga kontaktis. Rööbastele, jah, siin oli need punktiga kohad, ületuskohad. Siis see mikrolainetus, mis tekib, nagu all näha, on see teine pilt, kus on tehtud Tallinna linna trammi teest üks pilt, kus on näha, kuidas tekib mikrolainetus, kui näete, seal on nagu selline lainetus näha. Ja see kollane ratas on frees ehk teistpidi lihvkivi, millega siis saab selle lainetuse maha võtta ja kõige äärmine pilt on siis see, milline peab trammi rööbas olema peale lihvimist. Ehk teistpidi, kui ümmargune ratas sõidab siledal pinnal, siis müra ei ole. Nii et selle mure saame ka murda. Ja muidugi on see, et trammirattaid treitakse õigesse profiili alati. Et sile ratas on, meil on trammidepoos rataste treimise pink ja vastavalt mõõtmistulemustele siis rattad treitakse üle. Neid ei võeta trammi alt ära, neid treitakse koos trammiga. Järgmine asi on, maapind vibreerib. Rööbastele ehitatud siiamaani, nagu näete, ehitati killustik alusele. Vabandust, ei saanud aru. Rööbaste ehitatakse siiamaani, praegu on tehtud nii, et on killustik alus, sellel on betoon vundament ja betoon vundamendi külge siis on pandud rööpad. See on klassikaline tee-ehitusmeetod, mida on kasutatud läbi aastakümnete. Uued meetodid on nii, et sinna alla paigatatakse nüüd müratõkke vaip. Rööbaste kinnitamisel isolatsiooni külgi isoleerivatakse röömürasummutuskambritega, nagu on näha seal rohelise pildi peal. Rööbaste vahele ja servadesse valatav betooni ja rööbaste vahele valatakse plastiline bituumen, mis jääb plastiliseks. Ehk teistpidi, kui tramm sõidab ja rööpal tekib vibratsioon mingit pidi, siis see edasi ei liigu. Kontrollitakse jätkuvalt ja nüüd on siis järgnevad jooned, et millise konstruktsiooniga siis tänapäeva trammiteid ehitatakse. Me näeme seda, et on betoon all on juba täiesti, me näeme seda, et on olemas juba plastilised komponendid. Ja loomulikult saab trammi helifooni vähendada, et ta kostab kaugele, välditakse seda rohetrammiteedega, ehitatakse trammitee ja sinna pannakse siis nii-öelda ümbritseva loodus. Ja kui me nüüd vaatame seda pidi, et näiteks Prahas oli trammiliiklus ja seal oli üle 700 trammi, siin vist häält ei olegi. Läbis kurvi ja ei kiuksunud. Samamoodi sellises linnas nagu Pilsenis on trammitee, täpselt seisime seal kõrval ja sõitis mööda.
kurvid läbis täiesti vaikselt, ei mingisugust vibratsiooni. Ja kui me pärast hindasime seda, et millest selline pehme sõit on, siis tõesti trammide oli sile. Nii et meil on tegelikult võimalused, need hirmud, millest te kirjutasite, et tramm kriuksub, müriseb, vibreerib, me oleme võimelised seda kõike korda tegema. Ärge kartke trammi. Aitäh. Sellega on meie ettekanded otsas. Loodan, et mõned küsimused, mõtted said siit juba lahenduse, aga selle jaoks, et kõikide muude küsimusteni jõuda, siis on meil nüüd ette nähtud aeg. Küsimuste küsimiseks täna siis paar sellist kokkulepet ka. Esiteks küsimusi esitame mikrofoni. Mina ja Maarja jagame siis, liigume teie juurde, kui teie kord küsimuse esitamiseks tuleb. Seda siis selle jaoks, et me räägiksime ükshaaval, et vastajad saaksid kuulda küsimusi ja kuna tänast üritust ka salvestatakse, et siis ilma mikrofonita küsimust lihtsalt ei ole sellest salvestusest kuulda. Lepime kokku, et kuna inimesi on saalis palju ja võib-olla on ka küsimusi palju, siis iga üks saab küsida ühe küsimuse. Muidugi on võimalik hiljem küsida veel küsimusi, aga teeme nii, et üks küsimus korraga. Küsimus võiks olla pigem lühem, täpselt samal põhjusel, et võimalikult palju inimesi jõuaks selle ajaga oma küsimustele vastuseid saada, mis meil täna siis ette nähtud on. Kohe tulevad siia minu kõrvale siis inimesed, kes küsimustele vastavad ja kui sinu küsimus on vähegi konkreetselt kellelegi suunatud, et siis võid ka ise seda öelda, siis on juba vastajatel hea ise sõna võtta, kui nad teavad, et sinu küsimus on just talle suunatud. Nii et kui küsida soovid, siis ole hea, tõsta käsi ja siis jõuab õige pea sinuni mikrofon. Kohe juba mitu kätt on, olen teid märganud. Enne seda kutsume ette ka küsimustele vastajad, ehk siis siia samal ajal minu kõrvale saavad siis tulla Keskkonna- ja Kommunaalameti juht Elari Udam, keda juba oleme kohanud, projekteerija Priit Annusver, trammiekspert Aavo Marmor, siis müra ekspert Ingrid Leemet ja Tallinna Transpordiametist Kaarel Kose. Lisaks on siis ruumis ka abilinnapea Kristjan Järvan, keda me juba nägime, lisaks abilinnapea Joali Esse ja Põhja-Tallinna linnaosavanem Manuela Pihlap, nii et kui küsimusi on neile, siis need küsimused saame ka vastata. Aga me hakkame pihta ja hakkame sealt tagant otsast pihta. Kohe tuleb mikrofon. Tere! Minul on tegelikult päris mitu küsimust, aga elimineeriti see variant. Nii et ma natukene valin nüüd ühe nendest, mis on võib-olla minu jaoks ja võib-olla ka teiste jaoks kõige huvitavam. Et räägiti siin trammi liikluse kiirusest ja sellest, et see on eelistatud liiklusvahend, liigub eelistatud koridoris. Aga nüüd, kui me vaatame seda kaarti ja kogu Tallinna skeemi, trammiliikluse skeemi, siis tekib ikkagi küsimus, et kes soovib niisuguse suure kaarega sõita kesklinnast Stroomi randa, kui sinna käivad mitmed bussid. Ja teine küsimus sellest liikluse täpsusest, siis ta on sama küsimus. Siis konkreetselt haakub selle minu peaküsimusega see moment, et olles Pelgulinnas Koplis ja soovides liikuda kesklinna, siis on 2 trammiliini, 1 ja 2. Kuna ei liigu eriti tihedalt, siis kui on vaja jõuda konkreetseks ajaks ja valin juhuslikult liini number 2, siis püha jumal, see sõidab läbi sadama nii kaugele, nii kaua, et igasugune jutt kiirusest kaob. Aitäh! Ja, aitäh, et korraks lihtsalt haaran mikrist sellepärast, et kuigi see on transpordivaldkonna vägagi teema, et siis eelmisel aastal sai sellega müratud päris palju ja vastus on lihtsalt see, et need koolid on siin. Et siia tuleb tegelikult üle linna inimesi ja me näeme seda, et Põhja-Tallinnas tuleb aina rohkem inimesi juurde, mis tähendab, et need sõidurajad
saavad aina rohkem olema busse täis, autosid täis, mis tähendab, et bussiliiklus muutub aina aeglasemaks. Ja see modelleeritud tulemus sellest liiklusmudelist näitabki seda, et tegelikult seal on ka ju need ajavahemikud sisse pandud ehk inimesed eelistavad kiiremat ühistransporti, et kui mul on valida, kas ma saan kiiresti trammiga või 2 korda aeglasemalt bussiga, siis pigem läheks trammiga. Ja selle tõttu need mudelid näitavadki seda, et see tramm on mõistlikum ja mis puudutab number 2 trammi, siis tegelikult päris paljud on päris õnnelikud, et nad saavad sadamasse trammiga. Et selles suhtes ei ole küsimus ainult, ma hakkan sealt otsast pihta, neid liine, kus sõidetakse algpeatusest lõpppeatusesse, on väga vähe, et tegelikult üks liin täidab mitut ülesannet. Et tulevad ka lõpppeatusesse ehk siia kooli, aga tegelikult seal vahepeal on mitmed ülesanded ka see, et tegelikult sadamat teenindada. Loomulikult meie kõigi unistus oleks see, et ma lähen bussi peale või trammi peale, vahepeal buss ja tramm ei tee mitte ühtegi peatust ja ma jõuan oma sihtkohta. Et hakkan siit minema, Balti jaamas ei peatu, sest mul on vaja kesklinna saata. Aga on ka teisi inimesi, kes tahaks ka Balti jaamast näiteks peale tulla ja selle tõttu vahel on peatused. Aitäh! Aitäh, tuleme küsimusega siia. Tere! Mina olen 194-st Paavli 11 hooneomanikust ja küsimus puudutab vibratsiooni. Pikalt oli juttu siin ekspluatatsiooni ajal trammi poolt põhjustatud vibratsioonist, aga eelkõige küsimus on ehituse käigus, sest sellel ajal, kui ehitati meie hoone taha putukaväila, siis oli seal päris suur ehitustehnika poolt ehitatud vibratsioon, praod välisseintes suurenesid ja pidevalt oli hoones sees ruumides betoonitükid laest lahti. Küsimus on see, kuidas elimineeritakse seekord eelkõige ehituse ajal seda, et see hoone ei saaks rohkem kahjustada, sest meie ühistu on nüüd tegelenud vundamendi stabiliseerimisega ja küsimus on ka see, et kas selle hoone praegused seisukord kardistatakse, et hiljem ei oleks vaidlusi peale ehitustöid, et see seisukord oleks halvenenud. Aitäh! Aitäh! Ja, ma vastan siis Telja poole pealt, et ehitustegevus ei alga ennem, kui töövõtja, kes selle ehitushanke võidab, teeb ka tegelikult selle elluviimiskava. Ja see elluviimiskava peab tegelikult sisaldama ka seda, et tehakse ka eelnevad uuringud naabruses olevate majade kohta ja hinnatakse ära ka siis nende mõju. Ja et siin on siis kindlasti hea, et te andsite märku, et teil on varasemast protsessist see teema olnud, siis kindlasti omalt poolt saame siis parandada ja nõuda siis täpsemalt selle järgimist, et eelnevad seisukorrad ära parandatakse, päris vibratsioonivaba ja päris mõjuvaba ehitust meil ei õnnestu teha, eks, aga me saame kindlasti jälgida seda, et need kaasuvad tulemid, et need saaks ära parandatud ja neid ennetavalt siis arvesse võetud, et seda võimalikult vähe tekiks. Et nii on see tegelikult ka ette nähtud, et see nii toimub. Kurb kuulda, kui putukaväila ehituse ajal see päris nii ei olnud, et vaatame üle. Ja kommentaar veel sealt poolt ka. Ma kommenteerin nii palju vibratsiooni osas, et saab panna ka spetsiaalne monitoorimisseadme, mis siis annab teada, kui teatud väärtus on üle, et annab kohe sellise sõnumi ja seda saab nagu jälgida, et me teeme ka seda, et kui on teada, et on väga sellised või sellised spetsiifilised tööd, mis tekitavad suuri vibratsiooni või müratasemeid, siis saab neid monitoorida selle hoone juures kindlasti. Aitäh. Kes soovib küsida, võib käe püsti tõsta, aga oli juba siit. Ja. Tere. Minul on küsimus ikkagi selle trassi asukoha osas, et see muudatus nüüd viidi sinna Putukaväilale, et Puhangu tänavalt, et siin kui räägiti sellest, et tramm, et autoga ei pääse liikuma, et samas ei ole mitte ühtegi fakti ka selle kohta, et kuidas siis see trammitee vähendaks, paneks rohkem inimesed ühistransporti kasutama ja jällegi on see, et kuna see viiakse kaugemale, kus inimesed päriselt elavad ja on, siis see mitte kuidagi seda probleemi ei lahenda.
lisaks on siin ka Putukaväilal turvalisus, kui eelmine kord, kus trammitee oli pandud Puhangu tänavale, siis oli see turvalisuse teema, et on lapsed ja nii edasi. Nüüd seal on lastepargid, tramm sõidab 50 kilomeetrit seal otseteega, et see asukoht ikkagi peaks olema seal, kus on inimesed, et praegu see viiakse sinna, et see ei lahenda mitte mingit probleemi. Ja täpsustan, et peab olema seal, kus on inimesed. Ma arvan, et aplaus, nii, väga hea. Et täpsustan seda, mitte ainult, et seal, kus on inimesed, vaid peab olema seal, kus on reisijad. Ehk selle jaoks ma toon teile näite. Kui siin maja ees oleks meil 2 bussi, üks sõidab täiesti suvalisse kohta ja teine sõidab sinna, kus on teile vaja minna, siis mis te arvate, kummas bussis on rohkem reiseid? Et selle tõttu, et ainult tõmmata kaart nende peatuste ümber, et kui palju inimesi on seal elab, ei anna üks-üheselt mõju, et kui palju tulevikus seal ühistranspordis on kasutajaid. Ja millest oli ennem ka räägitud Transpordiameti mudel, mis arvestab inimeste elukohti, inimeste töökohti ja eeskätt just ka haridusasutusi. Teadupärast siis lapsed, kes ei sõida autoga, kasutavad väga palju ühistransporti. Ja läbi selle see mudel näitabki seda, et uuel trassil on rohkem kasutajaid. Teine pool teie küsimusest oli siis ohutusest. Ja ohutuse osas on see, et ükski see mänguväljak ei saa olema selle trassi lähedal. See, mis on siis enne Puhangu tänavat juba pikemat aega, see ongi mõeldud selleks, et võtta sealt ära ja siis ühe mänguväljaku osas me tõesti siis praegu projekteerimise käigus vaatame seda lahendust, et kuidas seda saaks eemale tõsta. Ja teine lahendus, mida me ka rakendame, on madal haljastus. Et nii nagu teile kõige lähem näide on Balti jaamas, et Balti jaamas jah on peatus, kui saad peale minna, aga siis hiljem on madal haljastusega tegelikult trass eristatud, samuti on need kõnniteed sealt veidi eemal, ehk nende lahendustega tagatakse trammitee ja trammitrassi ohutus nii nagu ülejäänud Tallinnas. Aitäh! Ja, ma omalt poolt läheks selle sama teemaga edasi ja küsiksin osalt, et mis on tulevikuplaan, kuhu see tramm ja kuidas see tramm edasi läheb. Kui Puhangu trassi puhul meil oli selgelt teada, et ta läheb ilusasti Kopli suunas, olid visuaalsid, olid plaanid, siis tänasel päeval me teame, et see tramm jõuab sinna samasse Puhangusse suurema tiiruga ja läbides neid majasid teiselt poolt. Samuti me teame ka seda, et kui varasemalt oli 200 meetri kaugusel elamas 2812 inimest, siis alles jääb selle trassi puhul 844. Samuti me teame seda, et koolide jaoks jätkuvalt ja ka tulevikus on kõige lähem Putuka väljapeatus, mitte see ringipealne peatus. Et seal vales suunas kõndides 50 meetrit võib-olla võidame, aga selles suhtes, et see kaotavad need inimesed, kes on kõik Puhangu tänaval elamas. Ja need numbrid tegelikult on väga suured, et reaalsed kaotused 400 meetri suhtes ja 200 meetri suhtes on siin suurusjärgult 3000 ja 2000 inimest, keda me kaotame. Ja 10 kordasid on teie käest küsitud seda sama analüüsi või arusaama, millele see väide põhineb, et kui me ehitame selle trammitee keset põldu, mitte seal, kus elavad inimesed ja kus see trammitrass peab loogiliselt edasi minema Kopli suunas, et kus kohast tulevad need suurenevad kasutajate arvud. Kui me täna teame juba, et töötajate arv on seal alas, kui varasemalt oli 400 teie enda jagatud tabelis, siis arv on poole vähem, elanike arv on mitu tuhat vähem, et kus kohas see reaalne kasutajate arv suureneb? Ja, mitu head küsimust. Ma alustan sellest tuleviku perspektiivist, ehk siis, et kui tramm läheks siis Pekkeri sadama poole edasi. Et te ise rääkisite raadiustest, et mitu inimest elab seal raadiuses.
vaadake, kui tramm läheb mööda rannaäärt, siis ühes otsas elavad inimesed, aga teises otsas elavad kalad. Ja see tähendab, et me oleme teinud trassi kalade teenindamiseks. Et see ei ole mõistlik. Alati on mõistlik teha sinna, kus on ikkagi kasutajaid. Ja tõepoolest, ma kohe annan sõna Transpordiametile, kes saab täpsemalt tutvustada seda liiklusmudelit. Ehk nii nagu eelmise küsimuse puhul vastus. Üks asi on see, et kes elab seal, aga kui me teeme trassi, mis tegelikult teenindusvajadus on kuskil mujal, ehk need eeskätt just need haridusasutused. Ja me näeme mudelist selgelt ja mis see mudel, ma ütleks, et tõe kriteerium praktika. Ja küsimus teilt võiks olla, et kas see mudel päriselt töötab või need on lihtsalt andmed. Kuna me oleme testinud seda mudelit mitmete ühistranspordiliini muudatustega, ja nende tulemused on seda, et sama kulu jooksul, näiteks eelmises muudatuses tuli meil 7% rohkem kasutajaid, siis võib öelda, jah, see mudel töötab ja jah, päriselt selles, et isegi kui sa tõmbad ringikesi kas 50 meetriga või 200 meetriga või 400 meetriga, olulisem on see, et kas inimestel on päriselt vajadus sõita. Ja see Ehte gümnaasiumi teenindamine läbi Kolde puiestee peatuse kaalub üles selle, et me künname üles kogu Puhangu tänava. Tõenäoliselt jääksime siis ehitusega hiljaks, tõenäoliselt ei saaks Euroopa Liidu raha, läbi selle häiriks kohalike elanike kordades rohkem ja tuleviku perspektiivis teenindaks kalu, et see ei oleks mõistlik. Ja kui rääkida sellest, et kas meil on Koplit mõistlik kuidagi teistpidi teenindada, siis tegelikult Pekkeri sadamat saab tõmmata tänasest trassist siis Jõnksu sisse, mis on kordades suurema teeninduspotentsiaaliga kui mööda randa uhada. Aga Transpordiametile annaks sõna, et rääkida sellest liikuvusmudelist. Jah, võib-olla ma seletaks selle ära, et mis asi on liiklusmudel. Ehk siis me kasutame oma igapäevases töös modelleerimistarkvara ja see põhineb matemaatilisel mudelil. Matemaatilisel mudelil on tähtis, et missugused on gravitatsioonipunktid. Erinevad liikumist genereerivad sihid, suunad ja asutused on erineva gravitatsioonijõuga. Kool, eriti suurkool, on väga tugeva gravitatsioonijõuga. Ehk siis sealt tekib rohkem liikumist. Põhimõtteliselt, kui me vaatame kõiki neid erinevaid variante, mis siin välja on toodud, kui me sellest räägime ja räägime neist võrdlustest, siis sisuliselt selle piirkonna inimesed saavad teenindatud kõikide nende erinevate variantide puhul. Tuletan meelde, et ka Kolde puiesteel elab paar inimest. Ja põhimõtteline vaade on meil see, et me peame lõpuks kokku leppima, et missugune trass on kõige vastuvõetavam kohalikele inimestele. Ja me oleme siin samas olnud selle Puhangu tänavaga, ei olnud sugugi kõik üksmeelselt valmis Puhangu tänavale minema. Kui me väga suures plaanis vaatame, siis eranditult kõik need variandid, mis on välja pakutud, on põhimõtteliselt samasuguse mõjuga terviktrassi peale. Et me kindlasti toetame seda varianti, mis sobib inimestele kõige paremini ja praegusel juhul on see üks neid, kus meil on vähem häiringuid, aga kasutatavus on sama kõrge või isegi marginaalselt kõrgem. Ja kui me räägime sellest mudelist, siis senised kogemused ütlevad, et meil on olnud ennustustäpsus seal kuskil 97-98% isegi. Kuigi tegelikult üldiselt transpordimudelite puhul hinnatakse seda, et seal võib veaprotsent ulatuda 5-10%. Me oleme siiamaani saanud selle palju paremini. See kasutab ühest küljest tõepoolest rahvastiku asumise andmeid. See mudel kasutab kindlasti sihtkohtade ja lähtekohtade maatriksit, ehk siis kust, kuhu inimesed tahavad liikuda lõppkokkuvõttes, kus asuvad töökohad, kus asuvad koolikohad, kus asuvad kodud ja lisaks sellele arvestab ta muuhulgas ka ühistranspordi olemasolevat võrku, ehk siis kui me paneme selle tervikvõrku, siis ta näitab ka seda, et missugused võiksid olla muutused selles võrgus. Ja me teame, et Põhja-Tallinn on juba täna kõige tugevama transpordinõudlusega piirkondade seas. Siin on meil pigem probleem, et me ei suuda bussidega ära teenindada. Nii et kui me suudame panna eraldi trassikoridorile
trammi, siis see ilmselgelt teeb selle piirkonna teenindamise meie vaates oluliselt paremaks. Nii et, ja kui nüüd millegagi tahate võrrelda, et mis asi on see imelik, millest me räägime, matemaatiline mudel, siis see on sarnane asi, ma ei tea, ilmaennustusele. Selles mõttes, et seal on lähteandmed, seal on ajalooline teadmine taga, mis on lõpuks pandud kokku matemaatiliseks mudeliks, mis annab meile, kuidas öelda, prognoosi, mida me praegu oma kogemuse põhjal julgeme öelda, et me usaldame. Nii et nii ta on, et ta tegelikult kasutab väga-väga palju, seal on üle 20 erineva andmekihi, kui ma õigesti mäletan selles meie mudelis sees, mida siis see nii-öelda prognoosi tarkvara võimaldab analüüsida. Okei, aitäh. Aitäh, siin on mitu kätt. Võtame siis kõigepealt, tuleme tagasi teie juurde ka, võtame kõigepealt küsimuse sealt ja siis sealt proualt ja siis tuleme nende juurde, kes on juba saanud. Tere. Võt siin on kogu aeg nagu juttu olnud härra Järvanil, et koolide lähedus, et jube hästi saab, eks. Mõõtsin ära, randa saab trammiga 10 minutit kõnnid jalgsi, bussiga 2 minutit. Number 66-ga. No 40-35 on veel lähemal rannale. Siis kui nagu tulla siia Põhja-Tallinna valitsus on ka 10 minutit, kus juures see on ebaturvaline tee veel. Kui see peatus on seal, et saab minna üle Puhangu tänava. Ja seal on siseõued, kus ei ole kõnniteid üldse. Kool juba mainisin, siin on ka 10 minutit. Bussi peale on 4 või 2 minutit. Nii et kuidas siis trammiga saab nagu kiiremini. Et koolis nad lähevad tegelikult tahapoole nagu. Et minna koju selleks, et minna tahapoole, et nagu ei ole nagu okei. Aitäh. Okei, ma ei hakka teid valideerima selles, et mitu meetrit täpselt ja kas ka kõnniteed on olemas seal peatuseni. Aga küll ma küsin seda, et kas te arvestasite seda, kui palju buss istub ummikus versus see, et trammil on eraldi koridor, kus ka tipptunni ajal ei ole tal teisi sõiduvahendeid ees. Ja sealt hakkab see küsimus pihta, et kas ma saan koolilapsena kiiremini õhtul koju või aeglasemalt. Kas ma saan elanikuna kiiremini õhtul teatrisse või aeglasemalt. Et see meetrid on olulised. Ehte gümnaasiumi puhul meetrid on ka parandage mind, aga väiksemad peatusega võrreldes, et selles suhtes lähemal ja kiiremini peaks olema transpordis päris hea tulemus. Aitäh. Tere, mul on selline küsimus. Esialgu ma natukene kommenteerin. Me kuulsime täna väga head muinasjutud, kuidas tulevad ilusad katted, matid, müra või vibratsiooni vastu. Aga mis tuleb siis, kui raha saab otsas? Siis meile öeldakse, palun vabandust, raha on otsas ja kahjuks me ei saa ju kasutada uued kõik variandid, mis me oleme pakkunud enne. Ja mul on siis selline küsimus. Miks on kogu aeg planeeritud seda ju lõpp või tagasipööre trammi elumajade ees? Vaadake, teised kõik kohad on elumajade ees ei ole ühtegi. Aga ainult Puhangu tänava meie koldepuues need elumajad ja te teete seal ju tagaspööre trammi. Ja kui öösel tuleb tramm ja tulevad joodikud või tulevad, palun vabandust, ju narkomaanid, noored hakkavad karjuma, mis me teeme siis elanikud, kuidas me saame siis puhata ja hommikul tõusta üles ja minna tööle ja teenindada teile raha. Aitäh. Aitäh. Te ütlesite, et ühegi elumaja ees ei ole tagasipöörde ringi. No siis ma vist elan muinasjutumaal, sest minu kodu ees on tagasipöörde ring. Ja ma arvan, et 10 meetrit. Ei ole 10 meetrit. Kas ma saatan oma koduaknast pildi? Et selles suhtes, vabandust, et ma ikkagi päriselt elan ühes depoo kõrval. Teine pool on, et Kadriorus te olete ju käinud. Nii, ka seal on tagasi. Kas need on...
fiktiivsed majad, kes elavad Kadrioru pargi kõrval. Ma ei taha teiega vaielda, aga mul tundub, et see päris nii ei ole, et need tagasipöörderinge ei ole elumajade juures. Ja Kadriorus on veelgi vanemad majad ja puitmajad. Aga teine pool, et narkomaanid ja joodikud. Ma täpselt ei saanud aru, et te ütlete, et kui tuleb tramm, siis tulevad ka joodikud ja narkomaanid. Kas see oli teie väide? No seda ka. Trammides nad sõidavadki. Põhimõtteliselt leets on kõrval nüüd. Võiks tulla seal, palun. Pidu on lahti. Olgu, et selles suhtes, ega selle väitega, ma ei tea, kas meil transpordimudelis on muidu narkomaanid ka arvestatud nende gravitatsioonipunktidega. Et ma vist pean jällegi siin teisele arvamusele jääma, et üldiselt see, et ühistransport eksisteerib, ei ole seotud väga sellega, kas on asotsiaalsete elukommetega isikuid. Küll aga me oleme kõnniteede puhul arvestanud sellega, et kohalike mure on, et sinna võivad, et kui seal teha väga mõnus elukeskkond, madal haljastus ja niisugused põõsad, et siis me oleme need ära valgustanud just selleks, et seal pidu, nagu te ütlesite, ei tekiks. Mina olen töötanud 17 aastat ühistranspordis. Ma väga hästi tean seda kontingent, kes sõidab trammiga, trolliga ja bussiga. Ja ei ole tarvis mulle seda räägida, et nad ei kasuta ühistransporti. Nad kasutavad ja kuidas veel. Mis teie soovitus on, kuidas siis ühistranspordi klientidega? Aga kuidas siis, kas te ei taha, et lapsed saaksid ühistranspordiga kooli? Keerab Koldepuistele edasi Sõle tänavale. Seal on uus gümnaasia, elumajad, suured arve elanikud, palun. Aga te ei tahtnud ju, et elumaja juurde läheks tramm? Ma ei taha, et tramm ju keerab tagasi pöördet meie elumajade ees. Jah, aga kuskil see tramm peab tagasi pöörde tegema. Kahjuks, et selle projekti raamist nagu nii kauget ringi me teha ei suuda. Et kahjuks see on nii. Aitäh. Tuleme sinna taha kõigepealt. Tervist. Siin on kõlanud väga pragmaatilised sellised asjad, et kool ja lapsed saavad kooli ja siis erinevad eurorahad aga minu mure on ikkagi see putukaväil, mis on väga euroopapärane, väga selline armas, seal käivad lasteaia lapsed putukaid õppimas, seal on väga kihvt haljastus, see on tõesti nagu ja Põhja-Tallinna inimesed on selle väga-väga kiiresti omaks võtnud. Kohe, kui see avati, olid inimesed seal käimas, jalutamas, et minu meelest see tramm sinna lihtsalt ei sobi. Sellepärast, et seal on nagu lugemispesad, seal inimesed jalutavad oma koeri, seal lapsed jooksevad, mängivad. Miks peaks üks tramm seal kolisema ja käima, kui ma tahan lihtsalt minna sinna lugema, kui ma tahan lihtsalt minna sinna sõbrannaga juttu ajama. Ma ei näe, et see tramm sinna väga palju nagu lisaks midagi. Aitäh! Aitäh! Esiteks me täname komplimendi eest, et me tõesti üritame olla pragmaatilised. Ja teine pool, nii nagu alguses sai öelda, et tegelikult putukaväila projekteerimisel just see Euroopa pärasus nägigi ette, et sealt hakkab tramm sõitma. Et see on osa sellest Euroopa pärasest nägemusest. Aitäh! Nii, küsimus siia, aga võite jooksvalt ka kätt tõsta, siis ma märkan teid paremini. Vabandust teile, Erina, aga see tramm vist jääb sinna putukaväilale. Aga mina kuulen ja minul on nagu kõik lahendused olemas. Ei sobi, et ta keerab seal maja taga ringi. Mulle ka ei sobi. Mingu sõitku ta otse läbi metsa sinna Paldiski maantele. Tõesti, see lahendab. Koolilapsed tulevad Haaberstist meile, Ehtesse, Koldesse, nüüd uude avatud kooligi. Me tahame, et tuleks rohkem busse. Meil on võimalik ainult mööda Sõleteed saada sinna Haaberstisse. Sellepärast ta on liiga ohtlik. Meil on tõesti bussistub ummikus, ma ei saagi kooli.
kooli saab nagu trammiga, ei saa, sellepärast et Haaberstist ei saa siia. See lahendaks ära lapsed kooli, tagasipöörde koht, midagi oli veel mu peas, te teate ise, mida ta kõik ära lahendaks. Ja kui te räägite mulle nüüd siin looduskaitsest, ma sain juba selle vastuse eelmine kord kuskil peale, siis vaadake Eesti riiki, looduskaitse, millega me tegeleme, eks. Ja teiseks looduskaitse, tramm on kõige väiksema jalajäljega, nagu miniatuurne jalajärg. Ja kui meie tramm ei hakka enam mölisema, siis ta võib seal looduskaitsealas nagu ühtepidi minna. Ja slogan lennujaamast või sadamast otse loomaaeda, why not? Ja kõik lahendused on nagu, probleeme polegi enam. Aitäh! Äärmiselt meeldiv on nii positiivseid inimesi kuulata. Ja ma arvan, et see mõte, mis te välja käisite, et see kindlalt väärib meie Transpordiameti kolleegidega arutelu. Kahjuks omalt poolt, kes ma vastutan ehituse eest nii-öelda, pean tõdema, et antud ajaraamis me seda projekti niimoodi teha ei jõua, rääkimata sellest, ka need keskkonnakaitsealased vaidlused just kohalike elanikega tuleb ju selgeks teha, et ma usun, et ka siin kohal on väga erinevaid seisukohti ja jällegi nagu ma seda tänast õhtut teiega alustasin, et ega need kaasamiskoosolekud ei ole näilised, vaid me päriselt tahame teada, mis te arvate, et me jõuaksime koos kõige parema lahenduseni. Aga ma ütlen ausalt, teie mõte on huvitav. Sest seal metsas ei ole ühtegi inimest, siis sellepärast ei pea ta sinna sõitma. Linn vastas niimoodi. Aga teema oli see, et Õismäe ja... Ma arvan, et teie mõttel on jumet. Aitäh, küsimus oli siin, sinna. Tere, olen Põhja-Tallinna elanik üle 20 aasta. Elan Puhangu tänava üsna alguses. Olen hästi rohelise mõtteviisiga, sõidan palju rattaga, väga fänn Putuka väila. Aga minu süda on väga kurb nüüd see naisterahvas, kes seal lõpus küsis. Et ma saan kõigest sellest aru, et trammi on vaja, aga tänapäeval, kui meil töökohtades ja üldse ühiskonnas räägitakse väga palju kaasamisest, siis mulle kohati tundub, et neid otsuseid, kuhu see tramm tuleb, tegelikult päriselt ei küsi. Nende inimeste käest, kes päriselt elavad. Et neid otsuseid teevad, vabandust, et ma nii nimetan suured linnaisad, aga te ei küsi, mida meie, kes me elame siin juba 20-30 aastat, mida meie tahame. Kuidas meil on mugav. Et mina isiklikult, ma olen hästi suur kultuurisõber, ma käin väga-väga tihti õhtuti kas Estonias, kuskil kontserdil. Ma ei lähe Estoniasse, ma elan Puhangu 6. Mul praegu on bussipeatusmaja ees. Ma ei lähe ju trammiga, ei sõida läbi sadama poole tunnise ringiga. 40-ga, kui ei ole ummikuid, olen ma Estonias 10 minutiga või kesklinna kuhu iganes asju ajama. Et... Või sama te räägite, et on need koolid, Pelgulinna riigigümnaasium, ma olen ise olnud haridusasutuses tööl küll lasteaias, et üks teema on turvalisuse teema, et lapsed on ettearvamatud, et te võite küll öelda, et te viite need mänguväljakud ära, aga mis on siis üldse selle mõte enam? Et siis see Putuka väil ongi lihtsalt üks tükk ilusat betooni, sealt jookseb tramm, aga seda ilusat rohelist mõtteviisi enam ei ole seda rohelist keskkonda. Et vabandust. Teil oli väga palju mõtteid. Ja need lapsed ei hakka iial. Ma olen ise töötanud haridusasutuses, mu lapsed on küll suured. Tänapäeva lapsed, vabandust, et ma nii ütlema, väga armastan lapsi ise endise lasteaednikuna. Lapsed on nii mugavad. Riigigümnaasium jääb nii kaugele, uskuge. Nad ei hakka mitte iial jalutama, nad istuvad enne seal ummikus, et minu meelest tuleks panna sinna busse juurde. Aga mitte, see on lihtsalt nagu elu kauge, vabandust, minu ausus või otsekohesus, ma ei oska teist moodi. Ja üks asi veel, kõige peamine, et palun tehke küsitlus. Et siis, kui olid valimised tulemas, tehti küsitlus ja mina olin ise, kes andis selle 4000 sees selle hääle, et ma ei taha sinna rannaparki. Et palun tehke ka praegu, palun tehke küsitlus ja küsige. Kuidas kohalikud elanikud, meie, kes me siin päriselt elame, mida meie tahame. Ma saan aru, et nüüd on hilja, te olete juba kõik selle otsustanud, aga mina tõsiselt kaalun oma kodumüüki panna ära minna, sest ma ostsin 20 aastat tagasi kodu
rohelisse linnaossa. Aga kui mul tramm hakkab sõitma, see on nii demagoogiline, nii silmakirjalik, ta ei tule mulle nagu ukse alla, aga kui ma vaatan mürakaarti, siis see on mulle nii lähedal. Ma ei taha seda. Aitäh. Aitäh. Ja aitäh, et üks täpsustus küll, et selle, kas need, loodavalt see ei sega, et need mänguväljakud, ega need ei teisaldata kuskile teise linnaossa, vaid selle Putuka väila peal lihtsalt sellest trammitrassist eemale, et see oleks ohutu. Ja need... päris elu. Aitäh. Lihtsalt selle, kuna meil on käsi mitmeid, et siis natukene tempokalt proovime liikuda edasi. Et ühesõnaga, ma arvan, et suurem küsimus oli teil kaasamise osas. Ja et selles suhtes me ei ole siin jällegi nalja pärast, et me päriselt tuleme siia. Neid vahepealseid variante ju tegelikult lihtsalt ei olnud. Et see ei ole see, et kas meetri sinnapoole või et kõik need tagasipöörderingid, kus on nüüd see linnamaa, mis meil on eurorahastuse tähtajag, et need on kõik koosmõjus. Ja selle tõttu oli selgelt näha, et ma saan aru, et siin on inimesi, kellele ka tänane trass põhjustab häiringuid, arusaadav. Aga ütleks, et vist eelmine aasta oli veidi vihasem see koosolek, kui ma võin niimoodi väljendada. Ja, aga see tõenäoliselt oli ka põhjus, miks inimesi oli rohkem, sellepärast, et see lihtsalt häiris rohkem inimeseid kui tänane. Et kui me tuleksime täna mingis ideega välja, mis ajaks inimesi veel rohkem närvi kui eelmine aasta, siis tõenäoliselt oleks ka täna siin veel rohkem inimesi, kes kritiseeriks väga tugevalt seda plaani. Aga üks märk on ka see, et see tagasiside, mis on objektiivselt ju kriitika kohtadele välja toov, on ikkagi, ma ütleks, sõbralik. Et saab sõbralikult kritiseerida, me saame avatult rääkida sellel teemal ja see vähemalt meile tõepoolest annab väikse sisendi, et me oleme vähemalt õigel kursil. Me saame mingiseid asju veel muuta, laste ohutus absoluutne prioriteet, et kuidas madal haljastusega siis veelgi rohkem turvalisemaks seda trassi teha. Neid asju saab veel mingil määral teiega koostöös siis muuta, aga mulle vähemalt tundub, et me oleme õigel kursil. Aitäh. Küsimus siia. Täpselt su kõrval. Ma nagu eriti aru ei saa, et mul on selline tunne, et tõesti teie surute selle trammi siia lihtsalt selle rajooni, et rohkem busse inimesed ütlevad. Ma tihti käin siin bussidega, kunagi ma ei ole näinud, et buss oleks täis, et ei mahu sisse. Vabalt sõidad, milleks siia trammi, need liigsed rahad kuhugi välja visata. Näiteks siin on busse nii palju, Tööstuse tänaval ainult 3, number 3 ja nüüd see käib pühapäeval 2 korda tunnis. No miks siis meil ei peaks rohkem olema? Ja siis need trammiga veel need mingid määrde jaamad, igasugust hooldused, milleks seda? Pange raha kuhugi mujale, laste haiglasse või ma ei tea, Haapsalusse rong või ükskõik. Miks just siia? Mis see Euroliit ütleb meile, et siia on vaja tramm nüüd panna või? Milleks siia tramm? Aitäh. Aus küsimus. Esiteks sellest rahastuspoolest. Euroliit ei ütle meile midagi ette. Me vaatame ikkagi, käitume oma elanike huvides. Ja oma elanike huvides, kus me lähtekoht on see, et kui palju meil ühistransporti kasutatakse, kuidas me saame ühistransporti kiiremaks, veel paremaks. Ja nüüd rahastuse poolest, tõepoolest 70% tuleb siis Euroopast, millega on võimalik teha seda trammitrassi. See, kui eelmine trass Puhangu tänaval tõepoolest ajas inimesi väga närvi, see rannapargi kahjustamine, kõik need häiringud 7 meetri kaugusel kõige lähem, et ma väga mõistan, kuidas see ajas närvi ja tegelikult see ongi põhjus, miks me seda trassi muutsime, et vähem elanikke häirida ja nii nagu Transpordiamet tõi välja, et põhimõtteliselt kasutajate arv isegi natukene tõuseb
ja ehituse poole pealt ta on odavam, sellepärast et ka meile, nii nagu teile, on maksumaksja raha mitte raiskamine siis prioriteet. Aitäh. Ja küsimus läheb sinna. Küsimus selline, kuhu viib selle trammitee teine ots? Kogu aeg on räägitud sellest rajoonist, aga kuhu ta teine pool on? Sellest ei ole keegi midagi rääkinud, kuhu see liini teine ots on. Ja sellisel kujul seda trammiteed poleks üldse vaja hakata tegema suurt kallist viadukti. Selle asemel võiks seda raha kasutada kuskil mõistlikumas kohas. On selliseid rajoone ja kohti, kus ei ole üldse bussiühendust. Uued kvartalid on Stroomi lõpus. Paldiski maantee ääres on terve uus kvartal, kus ei ole üldse mingit liiklust. Ma ei ütle, et see peab seal tramm olema, aga seal võiks siis mingi busski sealt läbi sõita. Või kui see tramm oleks, miks see trammitee ei või, kui ta peaks siia tulema, mina leian, et seda pole üldse siia vaja. Täitsa mõttetu. Ja kui põhjendus on veel see, et Pelgulinna gümnaasium, õpilased hakkavad seda kasutama. No tänan ei. Õpilastel on politseimajal kõrval kõik bussiliinid. Õismäele, Lasnamäele, Mustamäele, Balti jaama. Koolilapsed ei hakka kõndima koldepuieste otsa, et seda trammi kasutada. Täiesti välistatud. Nii et selle peale rõhuda, et õpilased hakkavad seda kasutama, see on vale väide. Aitäh. Tere ka minu poolt kõigile, et tegelikult ongi see, et ühistranspordi konkurentsivõimeline tõstmine ja erinevate ühistranspordiliikide arendamine on tegelikult Tallinna jaoks äärmiselt oluline. Ja Tallinnas täpselt samamoodi nagu ühistransport koosneb rööbastranspordist, bussiveeremist ja selle aasta suvel taastub ka trolliliiklus. Kui küsida praegu, et kuhu siit trammiliinid tulevikus liikuma hakkavad, siis täna Tallinnas on 5 trammiliini. Võib-olla juba suvest on 6 trammiliini ja kui ükskord saab Pelguranna tramm rööbasteed valmis ehitatud, võib-olla siis on juba 7 ja 8 trammiliini ja kindlasti ka rööbastransport areneb ka Tallinnas nii-öelda edasi. Ja millega me kindlasti veel tegeleme, on loomulikult igale poole rööbastransporti ei ulata, on bussiveerem ja seal täpselt samamoodi liinivõrku arendatakse kogu aeg edasi. See on iga-aastane protsess, et kui mõelda sellele, et kui palju ühistransport Tallinnas igapäevaselt kilomeetreid mõõdab, siis see suurusjärk on 100 000 kilomeetrit, 2,5 ringi ümber maakera, 460 bussi, 46 trammi ja suvest juba 40 trolli lisaks. Aitäh! Aitäh! Kuna meil on käsi mitmeid, aga aeg hakkab vaikselt otsa saama, siis teeme nii, et võimalikult kiired küsimused ja ka võimalikult kiired vastused. Minul on selline küsimus, võib-olla loodan, et see on konstruktiivne. Küsimus, kas sellel Pelguranna või Pelgulinna, mis iganes nimetus, Putukavälja trammiliinil hakkab olema eraldi liin või hakkab number 1 ja 2 tegema seda Jõnksu sõites Koplisse, siis teevad selle Jõnksu seal Stroomil. Ja teine küsimus, et kui see nii on, et nad hakkavad seda Jõnksu tegema, siis milline saab olema see liiklusgraafiku tihedus? Kas tõesti mudelis, selles salapärases liiklusmudelis või transpordimudelis nähakse see ette? Kas tõesti nii, nagu läks liin number 40-ga, et transpordimudel nägi seda ette, et ta hakkab sõitma 3 korda harvemini, kui ta enne sõitis? Ma väga loodan, et mitte. Selle tegelikult võiks siit leida punkte, mis võiksid olla kajastatud selles projekteerimistingimustes. Aitäh! Kui me räägime trammiliinide liikumissagedusest, siis täna tegelikult olemasolevatel liinidel, et suvel kui ka trammiliiklus taastub Ülemiste lennujaama suunas, siis põhiliinidel saab olema liikumissagedus 10-minutilise intervalliga. Et Vana-Lõuna ja Kopli suunal, mis on täna trammiliin number 5, seal on intervall suurem, aga ülejäänud liinidel on suurusjärk intervall 10 minutit. Kuhu hakkab Pelguranna tramm siit sõitma, et kindlasti see ei saa olema nii, et ta tuleb siit kesklinna poolt, käib siit läbi ja siis sõidab kuhugi Kopli poole edasi. Kindlasti mitte. Sellisel juhul, kui me räägime Pelguranna trammiliinist, siis siit liinid ikkagi suunduvad Balti jaama,
kesklinna suunas, kas nad lähevad siis Ülemiste peale, kas nad lähevad Suur-Paala peale, Kadrioru peale. Need on küsimused, mis kindlasti vajavad veel nii-öelda seisukoha kujundamist, ühistranspordi nõudluse modelleerimist, et millised liinid millises suunas nii-öelda tulevikus liikuma hakkavad, aga kindlasti on see, et siilt suunduv liin liigub kesklinna suunas. Aitäh! Aitäh! Meil on veel mõneks küsimuseks aega, kiired küsimused, kiired vastused. Mul on kiirküsimus kõigepealt. Need mehed ja üks naine, kes istuvad siin, kahjuks ma tulen natukene hiljem, nime ei mäleta, et kas keegi teilt elab siin samas Koplis ja samas rajoonis, kus hakatakse ehitama trammiliinid? See on esimene kiirküsimus. Võib-olla lihtsalt tõsta käed, kes elavad siin Koplis? Ja, läheme selle teise küsimuse juurde. Ja, mitte keegi. Nii, teine küsimus oli selle kohta, et trammiliin ehitatakse rohkem lastele, kes hakkavad ühte kooli käima. Ja kui meil on praegu, mina olen ema, kellel on väike laps ja mina ei saanud näiteks ühte kooli lapsele kohta, sellepärast me elame kaugemal kui 1 kilomeeter ühte koolist. Ehk siis see tähendab, et kooli käivad need lapsed, kes elavad kilomeetri lähedam. Ja lapse kiirus on 10–15 minuti jalgsi minna 1 kilomeetrit koolini. Ehk siis tähendab, et kesklinnast, ärge öelge mulle, et keegi sõidab ühte kooli kesklinnast. Aitäh! Ja viimane küsimus. Teeme ühe küsimuse korraga, siis meil inimesed ootavad. Kas oled, saame sellele vastata? Liigume edasi. Jaa, kuna paraku pole minu valdkond hariduses, aga üldsed printsiibid on ju need, et esimesse klassi käib määramine, aga gümnaasium on 12. klassini. Vahepeal on väga palju muutusi, et kes tuleb teises kooliastmes juurde, 3. kooliastmes juurde, et ma kardan, et see, et kõik esimeses klassis 12. klassini käivad Ehte gümnaasiumis siis kilomeetri raadiuses elavad, et see päris tõele vist ei vasta ja seda tegelikult see liikuvusmudel ka ja mis toimib reaalsete andmete pealt ei näidanud. Aitäh! Küsimus siia. Vabandus, mina venelane, aga я по-русски буду говорить. Извините, но у нас жители Кольде-Поезда 94, мы все против трамвайных путей, и мы подписи собирали за то, чтобы против. А рассматривают этот вопрос, что против жителей нашего дома этих трамвайных путей? Nii, kas saame kiiret tõlke siit? Ei taha mulle anda, ma tean. Asi on selline, küsimus on selline, et meie maja pani allkirjad, kes on vastu trammiteed ja kas see üldse arvestatakse või mitte. Ja üldiselt ma tahtsin seda ju küsida ju linnavalitsus, kas üldse kuulavad need inimesed, kes on vastu. Kas te lugete need kommentaari, mis te palute jätta, neid lehed, mis te panete emaili peale? Ja kui te kuulete, olge head, ärge pange tramm, kui inimesed ei taha, valigi teise tee, palun. Jaa, aga see tagasiside, mis te eelmine aasta andsite ja see tulv, mis oli Puhangu tänava aitäh, laseme vastata. Oli nii suur, et tõepoolest me muutsime seda trassi ja tõepoolest täna see vastuolijate hulk on kordades väiksem, aga lihtsalt ka üldine perspektiiv, et ega vist linnas ei ole kunagi ühtegi projekti olnud, millele ühtegi vastuhäält ei oleks olnud, aga... Aitäh, meil on viimased 5 minutit härrasmees seal taga ja siis siia ette. Teine küsimus, osaliselt küsiti mu küsimus ära, aga mul ei ole mitte emotsionaalne, vaid pigem tehniline, osalt poliitiline. Et tuleneb see nüüd sellest teemast, mis puudutas trammitrassi koridori ja kiiret liikuvust.
tehniline küsimus see, kas olemasolev infrastruktuur, mis planeeritakse, on piisava varuga, et rahuldada ka seda plaani, et viia trammitrass edasi Musta ja Õismäele, et ta saaks seda tulevikus teenindama hakata. Ja teine küsimus on see, mis puudutab nüüd seda liikuvust, kuivõrd on selle Mustamäe Õismäe trassi ideega edasi mindud, sest praegusel juhul sealt siia Kopli poolsele tulek on väga vaevaline. Aitäh! Aitäh! Jah, ma vist alustan sellega, et see hipodroomi arenduse ehitus ei olnud planeeritud sellega, et oleks väga positiivsena mõjunud nüüd Pelguranna trassi arendused, mis on ootamatult positiivse tagasiside pälvinud siinkohal. Aga mis puudub tehnilist küsimust, ma igaks juhuks ma ütlen vastuse ära, aga siis ma annan ekspertide, sest siis ta on kindlasti usaldusväärsem, et loomulikult see plaanitav trammitrass on tehniliselt kõige tipptasemel planeeritud, mis loomulikult võimaldab pikka kasutust ja pikka iga, aga nüüd ametlik vastus. Tänapäeva trammitrassid ehitatakse sellise konstruktsiooniga, et nende eluiga on 40 aastat minimaalne. Praegusel konstruktsioonil on uued lahendused ja need lahendused annavad võimaluse trammirööpaid vajadusel vahetada nii, et aluspinda ei lõhuta, betooni ei lõhuta. Need rööpad võetakse aluspinnast välja betoonist ja pannakse uuesti uued sisse ja isoleeritakse pehmendusmateriaalidega. Nii et tegelikult see paigaldatav trass ja konstruktsioon kestab välja ka vajadusel trammiliini pikendamist ja suuremat koormust. Aitäh! Jõuame küsida siit eest ja siis sealt tagant ühe ja siis tõenäoliselt saab meie aeg otsa. Tere! Ma elan kolde 88. Minule maja peatus on Helme 66 buss. Mina ei kuule. No kui mina hommiku tule tööle, ma kuulen, kui trammi kolde Kopli tulen. Ilusa räägi detsibeelid. No ma kuulen seda kolde, kui see trammi tuleb Koplist tänav. No, kui ei ole tramm, ei ole возможности контролировать децибелid. Aitäh! Olen teiega selles suhtes päri. Ei saa vastu väita. Aga positiivse poole pealt saan öelda seda, et tänapäeva tehnoloogiad on väga palju edasi läinud. Meil on olemas ja ostetud ja need tarnitakse sellised rööpalihvimasinad, mis tegelikult selle trammi sõitmise vaiksemaks teevad. Samamoodi on see, et see kiuksumise kohta on määrdejaamad ja tegelikult mida te kuulete? Kas te kuulete mürinat? Kas te kuulete trammi häält? Mida see konkreetne asi on, mida te kuulete? Lihtsalt tramm sõidab. Tramm sõidabki. Ja aitäh, laseme vastata. Ma vaatan, kui Balti jaam, mina ei tea, kui eesti keeles zatsepere, kui lapsed, ma vaatan, они trammi. Kui ma elan see rajoonid 50 aastat, kui see poistul Balti manufaktuur ходил, minu naaber, see katase on остался, ei ole, jalg ei ole, ta nii katalis. See, вы берете детские площадки, minule nii meeldib see putukaväel, nii meeldib. И palju inimene там lapsed ja nii будут кататься на trammi. See, вот. Kiire vastus. Küsimus on selles, et vanatüübi trammidel on haakeseade. Need on KT4 ja KT6. Need on vanad, mis on jäänud veel Tallinna linna liiklusesse. Ja nende peal tõesti poisikesed on teinud sellist halba tegu, et nad on sinna taha haakeseadme peale läinud ja siis uhkelt seal taga sõitnud, näidates, kui tugevad ja julged ja võimsad nad on.
uutel trammidel on need haakeseadmed kõik peidetud, need ei ole väljas nähtavad ja seal ei ole kuskilt enam kinni võtta. Nii et see mure on ka tulevikus murtud. Aitäh, viimase küsimuse taha keskele. Tere, mul ei ole küsimus, mul on ettepanek, kas me ei võiks teha kiirhääletuse siin ruumis olevatel inimestel ja siis oleks pilt kohe selge, kes on selle trammi ehitamise poolt, kes on vastu. Ma arvan, et protsentuaalselt oleks see pilt selge, kes on vastu. Tõstame käed, kes on vastu. Aitäh. Aitäh teile. See, ma arvan, et on ka sisend, mis siit kaasa võtta. Meie aeg täna kahjuks on läbi. Väga vabandan, kui sinu küsimuseni ma ei jõudnud või me jõudsime liiga hilja või läks kaua aega. Aitäh, et võtsid tänase õhtu, et oma sisendit siin anda ja sellega siis saavad vastavad asutused edasi toimetada. Head õhtut teile.